سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة وعافية. معاكم هدايا، agroécologiste et propriétaire de la boutique en ligne Eglantine Events. في ce deuxième vlog تاع la rubrique jardinage رايحة نحكي لكم beaucoup plus على le dépoussiérage des plantes, un point super important خاصة دركا في الشتاء. Les plantes تاعنا souffrent بزاف à cause du manque d'air و les chauffages تاعنا راهم شاعلين، donc l'humidité في الهواء راح تكون ناقصة، ce qui va favoriser le dépôt تاع les poussières، وما حين même يديروا لنا des couches de pellicule راح يقلقوا لنا notre plante، وثاني ما راحش تبان en bonne santé parce que la photosynthèse ما راحش تكون optimale، les feuilles يبانو باهتين وهكا ما تكونش شاده روحها très très bien. Je vais vous parler ثاني على la taille تاع les plantes وشو هما les parties اللي لازم تنحيوهم واش لازم تخلي و et cetera، ونحكي لكم ثاني comment c'est possible d'avoir plus de plantes dans votre coin vert, votre salon ولا votre balcon ولا la cuisine ولا ça tout dépend وين دايرينو. Donc je commence par cette catégorie de plantes اللي عندها un feuillage duveteux، كيما نقولوا بالعربيه موبر، فيها du duvet، هكا شعيرات صغيرين كيما القاطفه par exemple. Pour les nettoyer نستعمل juste un pinceau doux، لازم يكون الشعره تاعو حنان باش ما يكونوش agressifs على la plante تاعنا، ونعدي على la plante كامله par-dessus et par-dessous، من الفوق ومن تحت. Oui، لازم un peu de temps و beaucoup beaucoup de patience، surtout الوقت. راح نتحكموا وقت فيهم mais ماشي في الخساره، في الفايده، parce qu'on va pratiquer l'hortithérapie qui est une thérapie physique et psychique. Ça vous fera du bien, je vous promets. Donc نعدي على la plante تاعي كامله، puis je passe couper les parties fanées تاعها، هكا ça on va stimuler la repousse et la ramification. نقصوا نوارات و les feuilles دابلين كامل باش نمدو l'occasion d'autres feuilles و d'autres fleurs يزيدو ينوضو rapidement. هكذا les parties هادو رايحه نخليهم de côté باش نستعملهم في حاجه نحكي لكم عليها vers la fin تاع la vidéo. و voilà، même les cactus و les plantes اللي عندهم des شوكات هكا à feuillage piquant ولا une structure ولا une morphologie compliquée، نعديو عليهم ثاني ب un coup de pinceau parce que ما كاش un autre moyen pour les nettoyer convenablement، ما نقدروش ندخلو في les coins كل ولا نعديو على la surface كامله. دركا on passe les plantes اللي le feuillage تاعهم يكون lisse ويكون هكا باين. نستعملو soit un chiffon éponge ولا un coton، on l'humidifie، نسردوهم بالماء. الماء ما لازمش يكون calcaire وما لازمش يكون فيه des produits هكا كيما le chlore ولا. Personnellement واش ندير؟ نعمر l'eau de robinet، لكن نكون مزروبه وراح ندير le dépoussiérage نهار هذاك، نحط فيه un peu des gouttes برك de vinaigre blanc باش ينقص لنا le taux تاع le calcaire، ولا كي نكون في راحتي نعمر un bidon ولا un truc هكا نحط فيه الماء وننسى عليه 15 jours ولا 20 jours، من بعد عاد نستعملو. هكا le calcaire رايح ينقص و le chlore va s'évaporiser، donc نستعمل الماء هذاك à l'aise و sûr بلي ما يفسدليش la plante تاعي، نسقي même بيه les plantes كامل. Donc après ما نفوت على la plante تاعي feuille par feuille، remarque من بعد ندير لكم une autre technique pour les gens اللي ما عندهمش beaucoup de patience vers la fin، ماهيش efficace mais bon. كي يتخمج لنا le chiffon ولا le coton تاعنا، on le change باش ما نجرحوش le reste تاع le feuillage هكا، ونفوتو على les plantes كاملين اللي جايين هكا ساهلين pour le nettoyage. من بعد نروح je coupe les parties fanées كما قلت لكم بكري. Pour l'araignée je coupe juste les parties الفاسدين، je coupe pas la feuille كامله parce que ça va se régénérer. Ça marche même pour des plantes كيما sansevieria ولا هكا اللي عندهم les feuilles تاعهم جايين طوال، جايين longues، donc نقصها. و je passe couper تاني les plantules à feuilles nées de stolons، هادو ما بيش سميتهم بالعربيه، les rejets هادو صغيرين، je les coupe pour avoir des bébés araignées راح يمدلنا des plantes اخرين rapidement. وشفتيو هذيك الصغيطرونه، le bébé araignée هذاك، ما تحقروهش وما طيشوش parce que il va vous donner une très belle plante par la suite, parce qu'elle développe le système racinaire تاعها rapidement. Donc دركا je coupe هاد ال pothos تاعي. نقص juste 1 centimètre après chaque عقده، donc 1 centimètre après chaque عقده، même si تكون la distance صغيره، je le coupe quand même في le niveau هذا، ونحط la partie 1 سنتيمتر برك منه في الماء، je laisse le reste في la partie aérienne. Dans 15 jours à 20 jours راح يمدلنا un bon résultat. Il fait bon اليوم شميسة pour un mois de décembre. Tiens, vers la fin du mois ولا début janvier, إن شاء الله, راح ندير لكم une vidéo générale على la taille تاع البامبو ولا تاع les autres plantes اللي تحتاجوهم، ولا directement تاع les plantes ولا les arbustes اللي وقت la taille تاعهم، كيما les rosiers ولا les bougainvilliers، ولا اللي وقتهم دركا من ديسمبر حتى لفيفريي. نرجع لكم لهادي، ماذا بيا ندير عليها une remarque. Souvent يبعثوا لي via Messenger ولا Instagram des questions، يسقسيوني لكن هادي l'aloe vera. C'est une aloe, mais c'est pas une aloe vera, c'est بنت خالتها. Attention تستعملوها des trucs هكا de beauté, pour des masques de la peau تاعكم، ولا تقدر تحرقكم، l'acide تاعها تقدر تكون ضيقه. Je vais vous faire une vidéo نوري لكم فيها comment faire la différence entre les types d'aloe وشكون هي l'aloe vera et tout. هاد la plante راح تحتاج rempotage parce que le pot صغار عليها ولا هي كبرت على le pot تاعها. Bon, c'est relatif. قيتنا دات لي فيها une kalanchoe. هاد les plantes, les kalanchoes كامل sont super hyper على الكيف les gens اللي ما عندهمش la main verte, parce que ينوضوا sans entretien, sans rien، والزريعه تاعهم تمشي d'une façon incroyable. Donc تحطوها حدا des pots، تلقاوها ناضت في les pots هادوك كاملين. نوري لكم هذه تاني اللي في يدي. Je vous présente sa maman. نحيت منها un bout صغير خلاص lorsqu'elle était jeune, elle était plus petite que ça، وغرستو. Regardez كيفاه رايحه تلحق عليها. Et نرجع لكم la catégorie اللي كنا نحكي لكم عليها بكري تاع les gens اللي ما عندهمش beaucoup beaucoup de patience، كيفاه c'est plus facile, c'est plus rapide de nettoyer les plantes تاعهم. C'est pas efficace كيما les méthodes الاولين, mais bon, ça fait l'affaire. Donc تفوتوا عليهم un jet d'eau, la pression تاعو ما تكونش ضيقه، والماء تاع l'eau هذيك تكون، pardon, la température تاع l'eau تكون ambiante، ما هي سخونه ما هي بارده. تفوتوا على les plantes هكا من الفوق الفوق بلا ما تقيسوا التراب، sinon je vous raconte pas واش راح يصرا par la suite. ولا sinon راهي شتا دركا، حطوهم في au bord de la fenêtre ولا في la cour ولا في un endroit تقيسهم المطر هكا. Le tour sera joué مع تصب عليهم شويه مطر، ماشي mauvais temps هكا ضيقه ونواوات، non، شويه برك مطر. Donc les parties تاع بكري اللي نحيتهم، نروح نحكم des récipients ولا هكا ماعن تكسروا déjà ولا ما عادش نستعملهم، je les recycle، نحط فيهم un peu d'eau ونجيب هادوك les plantules تاعي و les parties اللي قصيتهم، نحط juste 1 centimètre, donc 0.5 à 10 millimètres برك في الماء، و le reste كامل نخليه في la partie aérienne. Dans 15 jours à 20 jours رايحه développer لي des racines، نحطهم directement, je peux les transférer ل des pots، التراب تاعهم يكون convenable، ماشي n'importe quel تراب. ما درناش cette partie, je crois, la vidéo précédente, donc نخليوها pour plus tard، رايحه نتفكرها. Puis les parties fanées اللي قلت لكم خليوهم de côté وراح نوليو ليهم. نروح نحكم n'importe quel pot ما délaissé والتراب تاعو ماهيش riche وهكا ماهيش صالحه بزاف باش تغرس فيها حاجه. J'enlève 1 centimètre et demi à 2 centimètres من la couche supérieure تاعها à l'aide de n'importe quelle حاجه تقدر تنحيو بها. انا قاعده نستعمل في fourchette قديمه، pour vous dire برك بلي ما تحتاجوش matériel كبير pour pratiquer le jardinage chez vous. تحكموا هذوك les parties، تفتفتوهم pour accélérer le procédé، وتعاودوا تغطيوهم بالتراب، تخليوهم le plus longtemps possible. انا ننسى عليهم شهرين ثلاثه، ننسى عليهم maximum. كي نرجع نلقى التراب تاعي صالحه pour planter فيها واش نحب، نغطيها. D'ailleurs, regardez, y a pas longtemps حطيت فيها قشور تاع بيض استعملتهم في la cuisine. Au lieu de les jeter، جيت حطيتهم هنا في le pot هكذا، ça va pour mettre un peu de calcium في le pot تاعي. Voilà, la vidéo تاع اليوم خلاصت. Si vous avez des commentaires ولا حوايج حابين تسقسيوني عليهم ولا حابين تشوفوهم en vidéo، خليوهم لي en commentaire. De passage, je vous souhaite une très bonne fin d'année. Donc نخليكم في امان الله وحفظه. À bientôt.